Ukrainada tahminen bir million insan Quran oquy ve yekâne Allahqa inana. Amma İslâm dininde onıñ 99 adı bar. Ukrainağa bu din daa Kıyiv-Rus hristianlıqqa döndürilmegeninden evel sekizinci ya da doquzıncı asırda keldi. Bizim zamanda İslâm dini qırımtatar ve türklerni ve dünya boyunca daa bir çoq diger adamlarnı birleştirmege devam ete. Bismillâhir-Rahmanir-Rahim. Müftiy Said İsmagilov Qurannıñ 81-nci suresini oquy. Muqaddes kitap yüzden ziyade tilge tercime etilgen olsa da, tek asıl nushası hayırlı dep sayıla. Коран это слова Бога. Quran bu Allahnıñ sözleri, Qurannıñ tercimesi bu asıl nushasınıñ manasını öz sözlerinen tercime etken insannıñ sözleridir. Allah ve insan sözleri arasındaki farq Allah ve insan arasındaki olğan farq kibidir. İslâmğa dönmek içün camige barmaq kerek degil, bunı yapmaq içün şahadet etmege yeterlidir. Bu, yekâne Allahqa olğan imannı delili. İslâmda arap tilinde dua etile, çünki tilni tek dinniñ qabul etkenler ögrenmek kerekler. Molitva človeka. Arap tilini daa yahşı bilmegen insannıñ duası ya da arap tilinde daa yaramay hatalarnen oquğan insan, Alla Taalâ içün arap tilini yahşı bilgen insannıñ oqumasından daa da qıymetli ve sevimli, çünki yañı musulman eki esnasını yapa, o, oquy ve aynı zamanda ögrene. Musulmanlar künde beşke kere Musulmanlar künde beş kere namaz qılmaq kerekler, bu farzdır. Bu musulmannı musulman yapqannıñ eñ azıdır. İslâm dininiñ beş şartlarından birisi zekât bermek. Bu, dindaşlar içün mıtlaq berilecek bağıştır. Adetince, bu musulmannıñ kârından tahminen eki buçuq faiz. Bağış olaraq tek para degil, amma ayvan, boğday ya da bereketniñ bir qısımı ola bile. Muhammed peyğamber atta qurma parçası bağış ola bilir dep ayta edi. Bu tek para ve urba degil, bağış olaraq yardım da ola bile. Qurban bayramında zengin musulmanlar ayvanı qurban etmek ve fuqareler arasında tarqatmaq kerek. Bu farzdır. Ukrainada ilk imanlı adamlar da Kıyiv-Rus hristianlığını qabul etmegende sekizinci ya da doquzıncı asırda peyda oldı. Natalya Çekatun, İmran Üseinov, UATV.